Өтөкүнен эфирге сахасыр информационы бири күнүс күтө харыта бучаска. Сахасырын иелере ИЕС лунтерэйндерин программатыгар бэйэ дейдим киллерэллер. Бүгүн хирургия медсестрелере иделэх бурахниктарын билетиндер. Бейде ыттыры көрүү харайы туунан Бурматов Сапонун уларытыга сахасырын депутаттыра этилерин ыттылар. Иелер көгөлүр түмсүлөр айсы Николаевтын көрсүгүгө ие сылын терехиндерин программатыгар бэйэ тийтин киллердилер. Илдархан Россия иелере түмсүү Сахасырын агасалатын бересэдээтеле Прасковья Борисова ИЕС киверин өрүмөнүр туунан этитин алынна. Бу көрсүгүгө айсы Николаев Республика сүү сылын билетээхин чарчетнен иелерге наммыт 2 улахан терехин жыгускайга уху килин иелерин сиэхэ онна иелер форумнары болуден ийтиндерде. Эпрессиялер салалар кайкалары хирург бурастар уңалилере медицинский сестрелер. Бүгүн бу бир устук үлелях медицина үлехеттері иделях брахниктері болар. Күн бүгүн медицина национальный кинигер үс эпрессиялер сала бар, онна 6-9 сестрі кағамнилақты күлелер. Кинилерден бир дестері Виктория Герасимова болар, кини национальный кинге 2 тыңча 10 сылтын үлелер. Аңардас бир сылга опыттақ сестрі ортотынан 300 чека эпрессияға бурастары кытта тәбістенге сылжан ғырғақтар үтерок соларугар сыралахар. Асырды келем рамут 5 минутка болар. Онтон кандык операцияларга барабытын барытын старшы хестеребит этер. Ол залга киремит бу болуктах бүгүнгүнгө операцияга токтор бүтүн белем дейбит, набордар бүтүн, расходниктар бүтүн, жолуна материаллар бүтүн барытын белем дейбит. Онтон суунан таранан или бүтүн обработка рамут киребит. Онтон уже хагаланыр операция бит. Онна по ходу уже барытын инструменттер бүтүн беребит. Эпидемиологическая карта на Белгиндеревене республикага коронавирус Туркия Ахсана Гир. Бүгүнкү күнгө Опсая 1-16 кейл жыбыт, мантан 4-16 түбелте жакуска гэбэ гергенмит. Алданга сүз бүгін 1, намга 13 кейл жыбыт. Сүрбе луска 2-15 кейл сотулу бұд. Намюрене чилере онна устудионнара бүгүн эттен үйрэхтергер төннөн эреллер. Улуска ыры билигин да сытыдык турарынан күнүскү үйрэх сорох осколларга көңүлленмете. Улустагы сухалыстап быхарытынан күнүскү үйрэх камагнай гыттан 400-900-тан 11 класс үйрэнэчилер тағыстылар. Бехистан ақсыска дейри онна 10 класс үйрэнэчилере олуңню сүрбе бирис күнүгер дейри жеттен олуран үйрэнэхтере. Маны тенге эби үрэхтэхин курхоктар, секциялар үлелері дистанционной форматынан ыдыллықтыра. Улус оту тухуянығар күніскүйлі көңілленне, ауны кытта граф техникумын студионнары бары үрэхтергер төнүннілер. Онтон намнағы педагогическая колледж тас опса инфекционная отделение болан турарынан саастарын сеппит намыңал орыр студионнары эре. Ыңырдылар. Алтын хелекке, олебетерін намсилотығар қамағаттаға, аппаныға, иккіс қомыстаққа, көбекөңе оны граб берегін осколаларығар эпидемиологический ситуация біз тотчы үшуғайы хуқ демет, үйрі хембер әлбәқ бар демет, күніскі үйріқті әне көңілі әбәті біт. Бұ осколаларға күніскі үйріқті әне начарный кластар, онда 9-11 экзаменне кластар үйренешілері үйренектері. Госдумага Бурматов Сакунун уларытыга Сахасырын парламентарийдерин этитин алыннылар. Бутугунан эл түмен ТСРин онна аграрная политика комитетин бересетеделе Андрей Находкин хитиннерде. Ол курдук эл түмен депутаттара бейди сылжырыттары көрүү харайы вопрогугар сүрүн балыгынаны белемнен ыппыттар, бир сүрүн этинен субъекттар салалталаргар бейди онна кахайынна ыттары көрүүгө болумучуялары элбети болла. Народ депутаты бу Сакун сүрүн сыгыла кахайына суох ыт кихе олугор кутталуу үөскеппетин сетихи болар денетте. Сунтарга полиция сотрудниктары профилактику летин күйрдүлер. Ону тенге же кыллахыллар кериеллер салгы устаа корреспондент кефсир. Сунтар олоктоого катын конжо немецкий борода ыттары иитер. Бу борода ыт сакалды Дархан ден атынан регистрацияланан анал паспардаак быхыыны кемигер ыллар. Петнестак улухуна да кас бирдикке беян член семьи курдук. Он кас бирди ыт паспарданан быхылына саскыт он быхыларын ылар хайыр. Вон аманды балла нин турукта. Тачыка, вальерга.
Кахайна Гарери Бейдисулджер Иттер Эльбехтер Манны Кепетнехе Суахчонга Административный Баратокол Толоруллар. Манитене полиция сотрудниктары Берэдеги Кехитюбелтете Тақсыбатын Тухугар Учокка Турарджонга Джиелерінен Сылджан Балларын Суахтарын Бербиркелиллер Серети Улетин Италлар. Хюсотуттан таққа условный дажыннар баллар. Иң раз арағынай характерда. Семейне дебошырдар, урияқтар ене өкірдіп. Арағынан бар, любой. Түреппіт оғатын көрбет түбелтеті әмие бар. Түрт оғаны дейлерігер қалыларан қанна барбыта білібет ие оғаларын ұлан реабилитационны кейінге үлде бардылар. Маннық түген үгістік көстір. Социалны қаралта көрігер бейхонча ұл ұчокқа тұрар. Профилактическа үлі ұяйы бара тұрар. Пашты күн айы білібек келейбет маннық ұлда бұтын. Мен қолауыреті иеті қоғалары кәскілге дәнері бет. Арас көм мәтелілерге бәбіт акцияннан дағаны, онында жәлерін еті планы бай проверканнан мәрверкәлі бет, онында тоқты бәді настарын үттіттен, оғылар өріқтергер, тәрәхінлергерін барытыр, тоқ барынан сәдействе көмі оңыра хаты бет. Нұсқас олығы қатшиер бірәдігі көрәтчілер күннәғі үлелері бұқұрдық. Маннық серетті үлеті ұтылын бірәдігі кәхи ақсана лаппа ағы ер. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Сылғығыттарға білген түбікті әқкем, ұрбұт мөлтөбіт сылғыларын тұтан қайын әбей ғатар түбігер сылжалар. Ол құрдық ұс алдан сұрдағы бөлеген ұлықтауға лек чүркашын, сақа сылғытын етер пілімен ной қайысты балақ. Оныға өтті бетінен түхәдігір қаттардағы болар сылғылар тұрыптыра әтенге қайысты болетін Екатерина Мосова сырдатар. Кепсәңі кербет күз қаңан алы енен бұтта денсергер сыспай селяқ кестен жырлатар. Тоңмұт ұяқтарын күшіргіртіға, ұраққа дере, ойдуаранны әңсілдер. Нәкері қайыстываға 213 сылғылақтырыттан сүйіз бейін бейірі бейі біт, салаятшы Олег Черкашын ағытын солын салғы солон 2017 сылтан племенной қайыстыва болан бір күн үрін көрбет. Ирақ жаңы ұлығыттан алтырақтырыттан сырдақ алағығыр, ұрас қанақ сақы сылғыта сырыргыр. Қайыттыра итчелері қарақтырын далыттан арарбат болан тоғыттар тұмныларға қоттыр батоқтыр. Сылғыттар кеметтен кемегер қатчаққа қайын көксілеріттен көмді қары тебен кебейелдер. Кені тұмныларға тоқсу қарды, үрін қақат. Оны мана тұмныға қ Көгі тұрықтақты олды. Түнгіні қарып бап. Хоро жылығы құрым үйіне алады, құрым. Оша ғылғы тұға кері алады. Оша көксі, бұ көміне қары барды жүйем әндіңінен. Мұғыра. Мұғыра не қары. Сыспай селяқтер сенелеқ көқтақ болан әліғін сағылыған сірігер тие ұрағы әрдейелдер. Оны ол ебәкке сылғығыттар мөлтүй бұғыты біттірін үйрен ағылан әбей ағаталылар. Бір верге неделеға 200 ұрылуынақ оту берелдер. Әбей әбес беребет, силуанға беребет. Тұны мөлтті өрдірім анна қалауыт қолы, ол мөлтті өтбелерді ақылықтырын Аспыт Куран сайын тайын бұл ұсалданға қанынды от күрімчек, онтын сандалса аз бағыр ұхан қалыға, қатыға тоңыруыған, олхен қайысыва қатшы от атылығыған. Аны чүгі сәрген ардай ағылақ ұлыера әмей олыс тәріқтек, олхен сылғығыттар күн ақсын үлеттен ордываттар. Құлғым тұқатысы өтінесі. Бігерге тиеметі, олық. Шүйе қайшыстыға тейді әтиеметі. Оныттан. Анығы технологиялары келдірін, интернет көметінен, олығы хетімдерінен. Шүйе қаны база, әнке. Бұлан әббәқ. Ұсалдан сырдақ бәуелегер сағы маңы сылғыта ойын төліхуен, аны сағыз күйе қонуға күлінчіктар тойтығыя сүйірдіңдер. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Ұсалдан, Жекускай.
Аспатсайын горнай бес көлігер тақсывыт ойур бағар олған қорымнен оңыр бұдан. Маны Хайлдар Хан Айсай Николаев олған болғымтыну чөлігер түйері үлетігер ұравыттен әтен тұрар. Бұйыл сөз бі оғын меселі ақстанға оскола тұтутын үлеті сағылыныңықта, бұтығынан правительства аспатсылағы үлетін өтшотығар бастақы вице-премьер Дмитрий Берников етенлер біде. Саңа оскола тұтутығар федеральный бюджеттен үпкөрілілер, әбейе кеккеті әсті, қуапсай ене 2600 квадратный метрелі ақ болу. Бұрайық сыната 3,5 миллион соққобай. Бес көл сәленетін әргес қолыта аспыт ұяғы оны сылларығыр тұтылы бұта, онына білеген сүйіз сүрбеттен тақсағы өрінер, үрбәғіз педагог үлелер. Школы өт бірек керемінеті білеген үлеті бара тұрар. Стройтех проектен тәлітті білеген бірекен үлетінің ұрығы жар. Заказшық бұғыттан службы государственны заказшыға болар. Білеген тұрғынаттан проект үлеті. Үтілілен инженерис кайнылары түміктенен проектіні үлеті аға тұрыр, бара тұрыр. Тар интервочный срок получения госэкспертизы до 1 мая ден ұланынар. Тон проект то типовой болар. Сөз бүгін местелях. Эти балықтағы қамен ғаласқа кейбіт ғанашқолы типовой проектінен тек привязка бүгітін оңғалды тұрыр. Сираныттан қостынар ұғылақ скважына үйе білі ұлығын бұракан негелегі өлелер. Білеген сетементардан шағына жәлерге, онына тәрілтелерге техническай ұбығытынан келдерін сағылатылар. Бұракан негелегір сайынғы водопровод бара, онтын білеген 104 метрі деріңді ақ скважына үлелен сағылаты. Төгірік сыл тоқтылы соқ ұрас оның қатшылығы бар болығына ұлық тоқтырға құран кәмдердіғаны күттілі соқ болылыр. Екітіген жасылағы күрдірі үтімігінен Бұракан негелегін скважынатын ұтын састава сиерете әзбескеті суға білден білігін бар скважыналардан ордық үчігейдері спехектерігер келбіде. Бұл скважына бұтығар, негелегіттің ұлыс күт дивизияның қачылықтан, бұл демеген мен өз көмілі әм бұл негелегке үшінған мүліңіне скважына оңа олында. Олата бұл насос кәлін тұрда 300 биометрі теплотраса тұрында. Онда бұл полностью бұл қатамағылдан барыта үшінған мүліен құлмалақ үйлі мәрді. Бұл скважына ұта анал фильтрға растанар, оның сұтыры көмінен анализ тәрәбелен болықтырына, үшігей сыны болындағына негіле қазбедиғылығар ехіргі сөптіғ ити итімні ұран сұлыналдыр. Бұракан ұскуала садығар ұғыларын сұйырғы сұтырға қайы үйе тұтты тұралдыр. Білеген тек вада құрдық тұттан олыра бұдан, тен экспертизата білі астағына, үшігей болағына ұлжы ұғын адай баппыд, ағалық қадағаны тұққы бардығар тұттар болы бұд. Ағалық бұдығыр мұсылын олыра бұд, олон тұқ бұд бір өлі бітті көңір өте. Ұғы керен олық бардығыр өрілек түген болы. Благоустройство бардықты, оның пристрой тұтынны бұттағыны бағына бұттөлі бұрта бар бұларының қорыттағыр ұрдығы ұлықтыны бұт. Оның әдер үтча тұттан кәлін бұракан дейін ға жөйді дойды, кәмсен еқтік суға. Сотыры кәмінен негелек сүйіз бұрығын ұғыс етімегір қолбанлығына оңыстан тәрінен толары қатшылығылағы жиға олар ұр болықтыра. Олық қажыстывата бұракан негелегер сылтын сыл тұпсан ер. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Үйәбілі. Участағы сақылысын ұмыт ете көрдік, көрсе қайыры.